Padre, pabunyagak man to'y anak ko. Anyat ipanagan mo kinkwana. Tigre, Padre. Nay, Domeng. Saan mabalin ti tigre? Tanagan tinarungsot nga ayop na ita. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti tigre. Mabalin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, mabalin namin. Mabalin namin. Doming, mabalin namin. May saaman nurat. Nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na. Ngem, nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno gareng. Nagduduma ti akam na. Bida, kontrabida, ken observer. Di yung arod diwaya na denggen ti inaldaw apan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Doming, mabalin namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center, isagot kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Ket ita, iti sabalimanen na parang iti pannakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Isagot mi kada kayo ti istorya na Paul 1. Angkit lang arudan. Lito'y drama tayo. Doming, mabali namin. Nanang, amang ano taga nagbugsutan mo tan ti sumaruno ama imasayag diti po niraryata yaw. Day, pag kunamot iti kasta Rosa, ada aya maatap adandanin matay. Nakaro ka nun ti sakit ni ama uyong. Ay woy. Nalipatak mo tan di kalakayan akabaranggayan. Ay, wanan niya. Isunti kalakayan. Natay di COVID dagitay kabadtungalan nan. Wan, kat mas daawak. Isupay aman na ba ko ti kapautan iti biyag kadakwada nga kakaedad. Baliktad nga agpaisaw. Ang adamot uyak na. Saan sapay nga agim imbag nga uyak day chay? Ti kunam. Nga ti kayat yung asawan nanang. Saan sa talaga nga uyak day jay no di kat nakairuaman ng ti agoy uyak nga oray saan mo't nga agoy uyak. Kasano day ta? Agoy uyak nga oray saan mo't nga agoy uyak? Ay, ti kayat ko asawan agin o uyak. Pudpud no mo't nga uyak day jay panaguyak na no kwa? Sa bagay. Impanday di ospital. Impa-check up di apo ko na. Nalakit na saya at baring ibalakad da ijay nga isardeng nan ti panagtabtaba ako na. Amukit, aday ijay panagtabtaba ako na ti bakagapo no apa edi agim imbag ti uyek na. Noon nga ta Masigurado Cruza. Ibagadan ijay ospital nga isardeng nan ti agtabako. Nutong pahalan na Kat no ibagbaga na apon ti biyag na ti panagtabako na. Ay, day talaeng Saan aman anaw na di alakay? Kat day ti problema di anak na, kasta mo na di apo ko na. Masiksikuran da unay kankwanan. Kat ko na di apo ko na anakaro ka nun ti sakit na. Isu nga amangan no isun ti sumaro no ama ay masayag di ti ponirarya. Kunak na makaon unak asumangpat ngam ni Doming. Awan pa'y matlagayan. Nabanuga kiti nagmalam iji po nirariya. Kasla sa anak pa'y kita mabisin nga ori sa anak nagmerienda.
Kaslakit kundi maturog. Sa anak pa'y mata nakaluto, iti pangrabyan mi kan Domeng. Ni Domeng. Hello? Kasta, Dom? Ni, kunaklo na may salangal daw mo dita. Kasta aya? Isuwa. Sige, awagak ni nanang no kaya't na ti umay umyan dito'y balay. Awan mo't problema nga, ora awan kadwak dito'y. Wen, awagak ni nanang. Sige. Bye, Dom. Oray sa anak kon nga agluto, tasan mo't kem ama kasangpat ni Domeng. Madamdaman nga awagak ni nanang. Yan na naklabit dito'y sofa. Solo flight ka din na oras. Turturo ka talaga. Madamdaman nga wagak ni nanang. Tamwak no kayat na ti umay dito'y balay. Maistrikto ang dagiti store ko na ablakay. Wen, may patungpal ti no smoking a paglintigan. May paritag sigarilyo. Maparitam kat amin a taon, kat pagragsakan dati ag sigarilyo. Awan tumot nga tauna yen tag sigarilyo. Naawanan taglako ka dagiti store. Naglaka. Mapadagumatang ili Dagitay lang at tatalagamot aman ni garilyo dagitan. Sa nabalin basta awan naglakaw. Sa bagay, nanginan samot at talagan ti sigarilyo. Talaga ananginan. Ngamawan sa tinangina kadagiti man ni garilyo. Ay, banag. Apag ganansyaan mo't itidakkel dagiti aglaklakaw. Tauray nakangingina at dalat tabot gumatang iti ila ako da. Awan to taglako. Pa-inspect minto dagiti store. Ala, kitaan nyo't pagsayaatan dagiti kabarangayan. Tani, kumarkaron san ti sakit ni kakauyong. Man na ba ako dayjay kat sipon pay. Ngimbilibak mo titi dayjay apadala kay. Man ni garilyo. Ay, man na ba ako kunak kuma. Kapautan mo titibiyag. Saan mo't asigarilyo no di kat dinubla binulong ti tabako ti sususupin na. Ay, kasla sigarilyo mo't laday jayin Tabako mo't lang dagiti sigarilyo. Ay, wun mo't kit di Napaot talaga tibiyag ni kakauyong. Dakkel ngamin dagiti lapayag na. Dakkel kunak kuma. Kunada ngamin, ano na dakkel ti lapayag ti tao. Napaot ka no ti biyag na. Ay, siguro. Katkaslag pa'y sumat saan na ya. Kita ang manday di kakaibang. Siyam apulo kat siyam na idinatay. Kan oran ni kakatalin. Nadakkel dagiti lapayag na no bintay sa isnan. Ay, wun nga raw do. Ay, malagip kulakit nga rod mo't day di abakit. Sumagmamanulang aldaw ti mapalabasan ket agsang gasot na kuman. Ay, won. Dinalakit na uray na nagsiglot ti sang gasot at tawon na sakbay anagsatan. Ay, ket. Gasat namot nga tan. Ngaman yan ayang agpaiso. Masaya nga dagiti anak ken apu ko na iya reward na kumaasa nga gasot aribo a pisos. Talaga kasta. Anya nga rod. No orasan ti tao ti matay. Awan makaigawi.
Idi nila kay Monte Kapitan. Dila kumpurmi mo ti pagkibibiyangan na nagiti opisyal ti barangay. Nay, ape kastati ko naman ang ika. Tadimat agla ko ni gayeng iti sigarilyon. San abali da inasak ken banay. Talagamot asandang aglakla ko iti sigarilyo. Taawan permit da. Ngem ni gayeng. Sayang mo jay permit na. Pinakibiyangan mo tundalakay mo dagiti laklako na. Manang ika, pagimbagan niyo matlang. Ay, matayak na awan susupo ka sigarilyo. Ngantik ko na daduming. Maparitan da kami nga agsigarilyo. Ay, nagadoala ako, ili. Anya? Ibagayo nga taasukirak. Awan makaiparit kanya kiti pagragsaka. Kwartada ayat igat-gatang ko. Tangken ulo kita dia nga ika Awan matlat nagdumaan dan kan amang na lakay uyong. Nagamaanda talagan. Iso ti buridak aputot ni ama uyong. Kat iso mo tinakatawid ama nagsusop. Managtabako kunam. Uwan, managtabakaw. Managsigarilyo. Iso mo ka nga iso dayta, nanang. Uwan matkit di Naimbagman. Tian niya, tatang. Ay, imbagman. Naidagas kayo mat dito po ni Rarya. Wen, kit makitak na kiti nagdadakkel ng paskilyo. No smoking. Wan. Day tagayam tinakita yaw. Wen, sigod nga wanda kita makita iti diding. Kasano katunggal adama imasayag. Aga simbuyok ti sigarilyo dagiti manigarilyo dito'y labi. Ay, kuha. Mayat dayta. Nuadaman dagitay ag sigarilyo. Mapanda di talikod. Ayun, makita dalatan dagitay sunal. Agpaknida di talikod, nukwan. Rebeng na laeng bukudan da alang ti asok ti sigarilyo da. Awanan ti agat sigarilyo ama ipasabat no sumrek kayo dito'y labi. Nasayat launay. Awan nakamasayag. Ay awan tatang. Ay tabtabon day tayo nalamayan iti 5 aldaw. Una da nakita kita nga agtutungtong di tarwar. Nay, kunak no pimana wad dadapay mo lagayam. Ni nanang mau. Ay adan say jay morgay. Kinunana nga day baga na kinimang tikoy abal samador. Mapantayo laangan mangal daw iya karinderya ni Kumari Mila. Sa anak pa'y nga gawid. Diyak pa'y mo't nalpas di gagara kaya munisipyo. Sige urayan tayo ni nanang. Niya mauyong. Dito nakamas nga ditayan tilalaktawan da. Anya na payubyog na. Talaga sulpeng ba't dito alakay. Nikot. Naguy-uyak lang araw din. Di na pa'y lakad isardeng tiyag susop. Payman. Kakauyong. Kakauyong. Nakaroon sa unay tawik maun. Ay, kwa, isarding mo nga minin day pa nagbayubyub mo. Aray, kung nagtumot na ka, gustay. Siyak mo ta talaga. Anya dyan kinunam. Ay, dilawa masamat, panagtabakaw. Wan ata, uyag ka lang arudin nga uyag ngam. Sige pa ilang, di pa nagsusup mo. Bibiyang yung ay. Dito tipon, tipiyag ka. Kasta kayam.
Ay, mabalin kayo mapuntibiyag na tatabakaw. Ay, agas ko na ito. Nagtingko ya ti edad ko. Nga 80. No, di ka po, dito panagtabtabakaw. Ay, inagpakibiyaga. Anya nga. Kalkalangkan. Di ka man. Saan mo ta? Sikan ka ti kapitan. Anya. Agpada kayo lang agkatugangan naman nakibang. Anya. Amaw, rinantanak, di manugang baw. Akas matlakin ka nga ginlalaing. Ibaga nakit din nga umat atid dogpay ka no tibiyag kaw. No isar rin konti agtabakaw. At dentro ka no gunggunak, asa nga gasot aribo a pisaws intun matayak. No abutak, itawan ko asa nga gasaw. Unmet, aday te ti gobyerno. Ano la amin? Apay, pag numarakto pa yayan, ita sa nga gasot aribo a pisaws, numatayakan. Salit pa ilaan. Nagigay apaw kapasig nga sukir ati maranaw. Iso asanan. Sa balim mo tayo alakay. Paidam. Anya jay kinunamlakay. Apay ni kakauyaw? Uray lagbak kog tibagina, adandan ni may pasubsob itirigat na nga guyek. Aniyan? Ginundawayak met alinibas ti agrong-rongarong iti upit na anak kasupot apinades. Din na pulos na dlaw. Mga maulaw iti panang sapsapol na, no di na nakabawan. Kitno siyak ti atapon na nangala, umay siguro diti balay. No, mapanak sa pulay niya barangay hall. Nalpas sa lakay, naulaw at ingat aldaw. Ay, gayeng! Gayeng! Ay, lakwanak man! Gayeng! Ay, naglukaw. Numuna ta, sumbrumanan. Ay, naimbagla kung paano at nasusopak nga agas kaw. Kitawanan. Gayeng! Kumain na po! Gayeng! Salbag. Ay, lakwanak man iti susupag. Lakwanak iti sigarilyaw. Ala, kilkilkilin kayo lang arod na mong. Tay agas kaon. Ikanakit na di matlamay baganan dito salit ngawiyak. Kaputawan magatang nyo na pinadis sigarilyaw. Mano akahati gatangan nyo apaw? Ay, ure talo lang. Kunak tupay. Awan mutan ti talo kahaala ko. Nataray nga men, iso na ibusan. Ala na, lakwan na kaon, tagawin na kaon. Sige, lakwan kayo nga may salang stick Awan ti kinaha. Sana balay no adan to pala komento agsubli. At kalata ilam-lamang ko, apaw. Para ka na kayo. Dahito yun, may salang stick Ay, mayak. Ay, tapos puro man basang. Makasigsigarilyo ako na yan. Ala, maiparit ang sigarilyo dito yung sangot istor ko, apong uyaw. Ay, ano lamin? Ay, mapabaso lang napalubusan kayong ang sigarilyo dito. Ay, tapos puro maroon na. Nag-ano na sasawa mo na yan. O sige, kan kayo tipos puro, ngam umadayo kayo dito yung store ko ang sigarilyo kayo dito adayaw. May paarit dito Nag-ano nga mo na. Muti tapos puro markat makasigarilyo ako.
Nalpasan, Ama Uyong. Anya nalpasan, kagawad. Sino ka kagawad itayan? Kagawad ulap, Ama. Nay, agoy uyok kay lang arudan. Kasta unay pailat pa nagsusupyo dita sigarilyo. Baan waya? Sardan yun, ti agsigsigarilyo. No, agbyag kayo pa, ti napaot, Ama. Puaw, tibiyag ko na ito yan. Apay aya apog sa atin nyo, ti angas ko adi na oras. Anya? Apaw. Nay, da kami paila ang tidakas, Ama? Ahaw, di ka man kagawan ulap. Naulap ti panawan. Isuak, di ka kundi turay. Awan pa kay naigan, ti apelyido kiti panawan, Ama Uyong. Nay, talaga gaya masaan kayo, Ama Anawa? Di ka man. Balay ko na ito yan. Arubayan ka na ito'y pagbasak-basakam kagawad. Ha? Ila kaya kun. Angam sa anak nga agkabaw. Ay, sa amok pala ang tiararamit. Ala. Kaslaawanan ti imbagak, Ama Uyong. Agan anad kayo nga rod. Kasta? Wen nga rod. Agin lalaingak ka no. Talaga ang makaungat. Awan ka no, ti pakibiyangan tayo. Awan karbangan tayo asumreklatan iti inaladan ti balayda. Mangkarkarit no kasta. Dayta ti imbagana. Iswa panagkunag. Saan Ama Anawa day jayan? Kasta gayam ti bagbagana payman. Siya ti mang disiplina di pada kalakay. Makaamu kayon. Tano da kami kada Chairman Domeng. Awan san ti denggen na. Agin lalaing kami kano. Kasta ti bagbagana? Agasam. Kinunana pa'y asaan mi kano maabot tikas iti edad na. Angam no agtabako wenno agsigarilyo kami kano. Ang mga no maabot mi pa iti edad asa nga gasaut. Aniya. Pilosopo pa'y. San amaabak iti rin nasunan kagawad. Iso nga, awan day jayan. Nakarikap mo't day tabalay na. Amangan no napan ije balay da ikka nga anak na. Anya kumatarabinid na ijay ket kaguranan samot da ya putot na. Agapo tayo lata nungay matmaturog. Sa bagay. Kakauyong! Matmaturog ka kaday! Umay kami man! Awan sa dita. Kakauyong! Adda ka! Nakaturog ka! Awanak! Na. Saan ka nakaturog? Na. Ay. Adda dita. Ang awan ka no? Luko alakay. Umay ka. Kaslag kakapsot. Kitaan ka. Anyat aramidan tayo. Sumrek talatan di tabalay na. Umay kami, kaka! Salbag kayo. Sino kayo adorso ka? Sumraglat na nito yung balay ka. Kagawad, simrak kayo matlatan. Ada ka matlagayam dito, ika. Apaya di ka man lasimong bat. Agangkit ni amang ko. Nakapsutin. Amang ano, ipatay na kanon. Anya. Ay. La. Puray la ikukut nandi ta idana tinakaro pa naguyok na. Basta ti kinarigat nan nga ako yun.
Kaasimot ni amang ko. Salbag kay ka. Tayagas kon konag. Ay, awanan amang. Anya ti agas ng ibagbagan ha. Ikam nga minan nakasimot. Ay na pagagasimon. Sigarilyo? Ay, pag sigarilyo ka di pa'y? What? Nakita na nga, pa'y payubyubak itay. Suado maudawat. Akas na kanaw. Agang kitlang arudin. Matmatayin iti kauuyag. Ag sigarilyo pa ilaan. Agas na kanaw, kagawat. Agas. Ay, natagtagainap kumutan ni ama uyong. Matmatay ka di ngagpayson? Ditan gagayem tinagibusan ti may sapay aparang iti panakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainap. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Insurat ken produksyon supervision ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon Roger Refuerzo Ramirez. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagsagot ka na kayo the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!